kere nos muchanan a presenta locual cu nan a traha pe henter e aña. Mi ta hopi orguyoso di e muchanan awe pasobra por a wak cu Aruba en realidad tin talento. Clint yu di Chastity, cual ta doño di The Chas Modeling and Talent School y nos ta wak cu aparte di baile y modelahe, Christy tambe ta into designing. Y esaki ta su prome biaha cual cu e ta bezig ta design pa cu e shownan di Chas. Nos ta haci aparte di baile y modeling, nan ta train e muchanan aki pa bay competi den exterior, pero tambe pa certamennan di beyesa, tambe pa eleccionnan di reina, public speaking, pasobra esaki ta algo cu hopi bes manera bo mes bo wak nos tabata tin dos presentadora na comienzo di e show awe, cual ta nobo den esaki, pero nos ta train nan tambe pa nan kita e miedo di stage y cu nan por papia tambe den publico. Kevin ta un hende cu mi a traha cune for di ora cu ami tabata mas yong, prome cu mi a drenta Chess, despues mi a drenta Chess bek, mi mes ta un ex alumna di The Chess Modeling and Talent School. Pa mi por bisa mi tin dos luna so bek na Aruba, pero mi ta asina orguyoso di mi muchanan pasobra den dos dia nan a siña e dos coreografianan cu nos tabata tin, pasobra ami lamentablemente pa trabou mi ta bay y bin bek. Pero muchanan ki a ta hasi mi hopi proud. Ayer nos a tin un general rehearsal y awe nan a duna un espectaculo. Kevin tambe tin mas, el a keda den des durante cu ami a bay Kevin tabata in charge, cual tambe mi ta kere cu boso por a wak den e opening, un tremendo opening cu e muchanan aki a presenta awe. Nos ta train tur djaweps di seis or y mei pa shete or y mei nos ta train e gruponan di mucha chikito, shete or y mei pa ocho or y mei nos tin e training di baile pa muchanan un tiki mas grandi. Semper ta bon pa bo komuniká ku The Chess Modeling and Talent School riba Facebook òf si no nos por share e number di Chess pa asina ei bo por bin un tryout promé promé ku bo drenta. Si e muchanan ta gusta souiso nos nos tin un inschrijfgeld i nos tin un pago pa luna. I riba djabièrnè nos tin modeling kual ta di mesun orario seis ora i mei pa shete ora i mei, shete ora i mei pa ocho ora i mei. Tur hende ta welcome pa hasi un tryout prome cu nan dicidi si nan kier keda y participa den The Chess Modeling and Talent School.